Automotive saade Z akordides ja sellise suhteliselt lihtsa bassiga. Selleks, et see lugu hakkaks vingima, siis või teha kõige lihtsama rütmika sellise. See on selline hästi lihtne variant ja siis tegelikult kui B-osas juba mängida, siis no, et selleks, et seal oleks mingisugune väike muutus, võib seda rütmikat natukene keerulisemaks teha ja bassinoote juurde seda. Et see põhimõte on see, et nüüd on siin pool noot ja kaks neljandik nooti. Võtame, näiteks võtame B-osa algusest. Akordihelid. A-poodim on siin. Ja võib ka võtta siis akordihelisid pluss selle heli suhtes, kuhu me jõuame välja. Kromaatilise heli, näiteks sissi kaudu jõuame D-sse välja. Või siis... No, S-noot on nii akordiheli kui ka kromaatiline heli selle D suhtes. D-st G-sse. Akordiheli on see kromaatiline heli selle suhtes. Üldiselt selline lihtne põhimõte.